barakat membaca doa ini tadi, galau hilang, hutang lunas. Handap aja bacaannya. Jadi imbah maghrib pian baca sekali, imbah subuh pian baca sekali. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhul wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah itu doanya, hafale supaya jangan galau, supaya hutang lunas. Jangan hidup tuh jadi pengecut, penakut, kuncut. Ada orang bisi gang ngarannya Arjuna, ada gang Arjuna pian, tapi orangnya sagangan itu panakutan berarti ngaran gang tuh kada kabul berarti aturannya kan. Jadi Arjuna tuh jago panah Arjuna siapa nang kada kenal, dipanahkan ke laut kering, panahkan ke pohon-pohon rabah, panahkan ke hati si Allah tergila-gila. Panah Arjuna ada kegampangan. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hassa 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dalalah 'ala al-khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala wa 'ala ma nawa shaykhuna وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ونخص لمؤلف هذا الكتاب الإمام العارف بالله الحبيب محمد بن علوي بن عمر العيدروس وأصوله وفروعه جميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء. ونخص لأهل المعلى والشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد ذنب الفرات والأكدار وأهل تريم وأهل الزبيد وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا. ونخص في الجاوي وفي Palembang دار السلام وفي بلاد البنجر وجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وذوي أرحامنا وذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Kita buliki sedikit
wa kana sallallahu alaihi wasallam yad'u Allah subhanahu wa ta'ala wa yas'aluhu taysirar rizqi wa qada'ad daini wal 'aisha as-sa'id al-wasi' at-tayyib. Adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau berdoa meminta kemudahan rizki, pelunasan hutang, meminta kehidupan yang beruntung, lapang serta sejahtera. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasulullah bersabda, doa Nabi itu, Allahumma ja'al awsa'a rizqika alayya inda kibari sinni wan qita'i umri. Ya Allah, jadikanlah seluas-luas rizki Engkau atas ulun ketika tuha umur ulun, wan qita'i umri, dan terhenti usia atau kehidupan ulun. Bahasa kesimpulan kita semalam, Nabi meminta kepada Allah agar diberikan rajaki nang banyak ketika awak sudah tuha. Ini kita amalkan doa ini supaya kita bahagia katuha kaina, biar dianum nih, artinya ala kadarnya tuha kina mengitik aja lagi. Nah itu kita tak mudahan doa ini tak amalkan, dan nang hadir barataan ini makin katuha makin banyaman, makin katuha makin basugih, makin katuha makin bahagia. Amin ya rabbal alamin. Wa an ummi Salamah radhiyallahu anha, dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, qalat, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ba'da salatil fajri. Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa ba'da salatil fajri, imbah sembahyang subuh. Ini doa Nabi imbah sembahyang subuh. Allahumma, ya Allah, ini sesungguhnya aku as'aluka, meminta akan Engkau, rizqan thayyiba, rizki nang baik atau nang halal, wa ilman nafi'a, dan ilmu yang manfaat, wa amalan mutaqabbala, dan amalan yang diterima. Ini doa Nabi imbah sembahyang subuh, ujar Ummu Salamah. 3 nang dipinta Nabi, rizki nang halal, ilmu manfaat, amalan nang diterima. Berarti kalau disambat 3 ini, berarti ada tuh nang lalawatannya pada 3 nih. Nabi meminta rajaki nang halal supaya jangan terdapat rajaki nang haram, karena sudah maklum kita ada nang halal ada nang haram. Apalagi di akhir zaman nih pian, mencari rajaki nang bujur-bujur halal itu uyuhnya luar biasa, uyuh benar. Sampai-sampai kita ini menghindari daripada hal-hal yang syubhat itu bisa kadakawa. Bisa kadakawa kita menghindari no syubhat. Contoh nyata aja lah nang kita kadakawa menghindari nih, dabu riba kawal lah kita menghindari. Dakawa tahu lepian dabu riba napa? Dabu riba itu ulun kana, guru-guru nang lain mungkin ada juga nang kana. Bahkan saat ulun batakon masalah debu riba ini kepada Al-Habib Segaf bin Hasan Baharun, beliau menjawab, debu riba itu Ustadz, kata beliau, ana dan antum sama-sama kena. Aku kena juga aja sih Din,
pian karena jua apa yo dabunya riba. Dabunya riba itu seperti kita membuka rekening. Pian bisi rekening kada? Mulun bisi rekening. Rekening itu kata beliau debu. Ngarannya dabu ya tari ringan pang pada tahe. Ngarannya gin dabu. Munnya tahe kan bebenda, bebau. Mun dabu tuh karena angin gintarabang Nah bahasanya tuh mun ibarat kita nih karena dosa jua ibarat hahapusannya nyaman aja insyaallah. Nah kayak itu. Karena nih kita nih kada kau mengelak lagi. Nih zamannya sudah kada kau mengelak tuan guru sekalipun karena ada kau lagi nama aritina kayak itu. Kecuali memang tuan guru yang anti berurusan dengan itu. Mongga kayak ulun kada kawa. Kadang bini minta kirimi duit. Kirimi pang duit jar. Maulah kita mengirimi seorang lagi di Samarinda timbul mengirimi bini kakalua tulak mulai Samarinda bermobil. Kan ngalih. Orang hendak capat duit, mau kada mau kita mengirim lewat rekening. Bayar PDAM lewat rekening, bayar listrik lewat rekening. Mengisi paket data lewat rekening. Transaksi macam-macam lewat rekening. Di sisi lain memang itu satu kemudahan, tapi ternyata ini termasuk yang tidak bisa dihindari di akhir zaman yang terjadi kepada umat Nabi Muhammad. Dabunya riba gini nah. Nah itu tuh akhir zaman tuh jadi ngalih banget pian mencari nang bujur-bujur halal tuh ngalih benar. Wah ini nek. Jadi Nabi minta rizki yang halal. Oh berarti ada rezeki nang kada halal. Nang kedua Nabi minta ilmu manfaat, berarti ada ilmu nang kada manfaat. Siapa yuk ilmu kada manfaat? Ilmu kada manfaat itu contohnya ilmu nang kada tak amalkan, itu kada manfaat. Beilmu tapi kada tak amalkan. Tahu tapi kada mau menggawi, itu ngarannya kada manfaat. Bagi kita di zaman seperti ini tuntut ilmu, tuntut habis-habis banyak-banyak nuntut ilmu, walaupun kita nih kada kawa maamalkan nah kayak orang bahari kada apa-apa yang penting pernah walaupun cuma sekali maamalkan, insyaallah ada aja tak masuk maamalkan. Jar ulama kita idza balaghaka syai'un minal khairi fa'amal bihi walau marratan takun min ahlihi. Bila ikam dapat kabar tentang kebaikan, gawi kebaikan itu walau cuma sekali, insya Allah ikam termasuk ahlinya. Kada kau apa kita nih mengamalkan sebijian kitab. Nah ulun batakon non pian nah, ini pian belajar kitab ini nah, mulai awal majelis. Berapa nang sudah pian amalkan? Sabarataan nang kita kaji inilah pian kau mengamalkan. Pastikah? Jangan pian ulun gin kada. Artinya ini sesuatu yang di akhir zaman ini langka. Pian bila mencari orang alim nang mengamalkan barataan ilmunya kada pacang tatamu. Kada pacang tatamu. La tatlub fi akhiriz zamani aliman ya'malu jami'a ilmihi. Jangan ikam mencari di akhir zaman ini orang alim nama amalkan sebijian ilmunya. Kada pacang dapat, kada tetamu, karena ini sesuatu yang langka di akhir zaman. Ibarat pun ada paling seikung berdua. Ibarat ada, sisanya banyak nang kada kawa. Kadusah pian belajar kitab nang kandal, nanti tipis gin. Kawala mengamalkan sebukuan, belum tentu kawa. Nah makanya bahari itu kan ada ulama kita di daerah Hadramaut. Buhan Sidin ini termasuk murid Allamatud Dunya Al-Imam Abdurrahman Bilfaqih. Juga ada yang menjadi murid Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Itu zaman-zaman orang bahari nang baamalan istiqomah bisi karomat banyak tuh di situ. Zaman itu tuh ada
Sebut aja tiga dari sadah Bani Alawi nang belajar kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Itu kitab tipis, kitab halus, isinya pun ringan, isinya adab-adab keseharian kita, dari tidur, dari bangun tidur sampai tidur lagi, itu diatur oleh Imam Ghazali. Tapi uyuh mengamalkan sabijian gitu, kadanya nyamanan. Nah, 3 orang ini mengambil sumpah untuk mengamalkan Bidayatul Hidayah secara keseluruhan. Yang pertama, Al-Habib Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus, muridnya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Yang kedua, Al-Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Yang ketiga, Al-Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Bertiga ini bersumpah mengamalkan Bidayatul Hidayah mulai pemulaan sampai peampihan. Di mana disepakati tempatnya mengamalkan? Di Madinah, supaya berdekatan langsung dengan pusara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nang bertiga nih mengamalkan bertiga nih. Pas sudah mengamalkan, tuntung kada ada taliung sedikit pun, nang bertiga ini berhasil mendapatkan kedudukan yang tinggi di hadapan Allah. Apa tanda kedudukan mereka tinggi di hadapan Allah? Mereka ketiga-tiganya dapat berjumpa dengan Nabi secara yaqadhah atau nyata. Adalah kita mimpi, nyata berdapat lawan Nabi. Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidrus berdapat lawan Nabi kita Muhammad, diberikan hadiah oleh Nabi. Abdurrahman, ikam kusuruh berdakwah ke Mesir, tegakkan sunnah ada di Mesir. Nah, ikam kusangui buku saku, buku kecil nang muat di kantong. Rasulullah langsung memberi, karena buku itu Nabi akan manfaat saat ikam kesulitan di Mesir. Ternyata bujur itu, Bayasidin pindah ke Mesir, pertanyaan sesulit apapun bisa dijawab oleh Sidin. Jawabannya ada dalam buku barian Nabi kita tadi. Apa aja orang nakuni dapat Sidin harus jawab. Ulama kayak apa aja gandalnya, bila nakuni Sidin mau hujah Sidin, dapat Sidin menjawab pakai buku contekan barian Nabi kita Muhammad tadi. Yang kedua, Habib Syekh bin Muhammad Al-Jufri. Ini disuruh Nabi berdakwah ke India. Sebelum tolak ke India, diberikan talam oleh Nabi. Talam, nampan bahasa Indonesianya. Jadi Nabi bawa talam ini ke India. Ini kena bermanfaat di India. Sampai Sidin di India, ternyata bujur talam ini manfaat benar talam ini. Orang India banyak nang zaman itu kelaparan. Jadi bila Sidin membuati makanan di talam itu cukup, satu talam makan orang 10, makan orang 100, bahkan lebih daripada itu. Satalam aja cukup, karena talamnya barian Nabi kita Muhammad. Itu namanya mukjizat Nabi, taksirul qalil, bisa membanyakkan nang sedikit. Nah, makom Sidin di India. Nang ketiga, Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Ketika bertamu dengan Nabi, Nabi memberikan kepada beliau sebilah tongkat. Abu Bakar, ikam kubari tongkat dan ikam tulak berdakwah ke Aceh. Disuruh Nabi ke Indonesia, disuruh di daerah paling ujung Indonesia, yaitu provinsi Nangro Aceh Darussalam. Dikirim ke Aceh. Abu Bakar ini ngaran diperintah Nabi ke Aceh, ya sudah tulak ke Aceh. Sesampainya di Aceh, Aceh itu zaman itu rahatan dijajah, rahatan kehidupannya susah, miskin, rakyat banyak nang kada berduit, banyak orang susah. Maka tongkat barian Nabi tadi, ketika masyarakat susah sekampungan di situ, Sidin menghambatkan tongkatnya ke bumi.
ke tanah. Tongkat Nabi Musa bisa membelah laut, tongkat Habib Abu Bakar bin Faqih bisa membelah tanah. Ketika tanah belah, ditemukanlah peti harta karun. Diangkat, hibok isinya lawan emas. Ngaran sidin ni orang wali kada mau pang memburong. Coba aja ke kita tatamu dianjir ngene rana kita nak babar ada nanihat seekong kau jangan bisa sambat wan orang kita cokopai berdua aja jaga kawan seekong tengin bisa bunuhnya gara-gara nama ambil menguasai emas. Tapi Habib Abu Bakar bin Faqih kada mau dibuka emas berataan dibagi rata sidin sakampungan. Jadi tiap buah rumah tuh diunjuki emas takuliling berataan. Itu tongkat barian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah pas tsunami tahun 2004 tadi tsunami terjadi, itu makom Habib Abu Bakar bin Faqih tidak dimasuki oleh banyu. Makom tu rendah papaling nih kakaya rihal buhan pian di muka nih beturnya rendah. Banyu tsunami itu berapa puluh meter sampai nang artinya pohon nior aja hendak tinggalam. Itu makom beliau dilewati oleh banyu. Maka saksi mata nang saat itu masuk ke makom beliau selamat berita karena barokat Habib Abu Bakar bin Husain bin Faqih. Itu orang nang direstui oleh Nabi langsung dakwah disuruh ke Aceh. Dan pada zaman beliau hidup di Aceh, beliau itu menjadi pimpinan ketika manasik haji. Orang Bahari di Indonesia ini bila hendak naik haji pasti ke Aceh. Orang Jawa kah, orang Kalimantan kah, zaman itu bila hendak naik haji pasti ke Aceh. Walaupun mulai Kalimantan misalnya bakapal transitnya ke Aceh. Di Aceh sinilah nang langsung kena ditujukan ke pelabuhan yang ada di Jeddah. Makanya Aceh itu disebut Serambi Makkah, ambinnya Makkah, palatarannya Makkah. Karena orang hendak tulak ke Makkah pasti melewati Aceh. Nah itu zaman Habib Abu Bakar bin Husain bin Faqih. Itu kisah orang Bahari kawa mengamalkan ilmu barataan. Kita wah ini bang dakwah jujur aja kada kawa. Jangan artinya nawam tuan gurunya gini kata kawa. Nah apalagi nawam mungkinnya tangkap lapasan lalalo. Ilman nafi'a, minta ilmu nang manfaat. Ada juga ilmu nang kada manfaat tuh bentuknya nang kaya berjualan. Tuh kada manfaat juga ngarannya ilmu dijadikan alat untuk membunguli orang. Itu ilmu kada manfaat. Orang dibungulinya kayak apa ya contohnya ya? Orang ini berilmu, sambatannya berilmu, apalagi dikenal di benua orang ini ustad misal, tapi ilmunya kada manfaat. Dengan label ustad itu inya nyaman hendak baca cari dunia. Jadi kena bila datang babi pinta seorang ustad tapi gawian babi pinta, kena datang wadah orang sugih mintai proposal aja apa babi pinta orang sugih ji kami ini ini manusia tuh biar dipintainya mau lain kayak Allah Ta'ala makin dipintai makin ketujuh. Adalah guru jar nang artinya ustad bisa babi pinta mau hakun mencari ada babi pinta. Bahkan nancamoh lagi napa kawan bisa jualnya tuh tuan guru nancamoh lagi ustad nancamoh lagi kawan dijual bah begambar berdua. Misalnya kawan nih tuan guru terkenal seorang ala kadarnya aja lalu mencari kesempatan mentang-mentang artinya bakawan lawan yang terkenal ini lalu ngaran yang terkenal ini dijual. Datang kena kawadah haji-hajian, datang kawadah bos-bosan, bos jar kami hendak maulah ngini tunah
guru si anu hantu hajen dukung kami tahu lah kopianan guru si anu tuh terkenal kada je Pak Haji kenal bener aku nah sidin haja mendukung lawan rencana kami. Jadi kira-kira mun sidin tuh mendukung restu sidin sudah ada pada kami, mudahan pian kau menggini kami. Keluar langsung haji ini ngaran melihat artinya didukung oleh si tuan guru yang terkenal tadi lakas saya mengeluari duit. Nah sudah keluar duit, mana ada duitnya digunakannya, malah masuk kantong pribadi. Nah itu ngarannya maling, bejual orang, bejual ngaran orang. Bapak bejual ngaran orang nang dijual ini kada tak tahu timbul diranguti orang. Nang dijual ini ngarannya goreng asalnya timbul banyak keluar rumah diranguti orang. Apa aja sih orang marangutan lawan aku sekalinya oknum tadi nang bejual ngaran sidin. Makanya jangan percaya pian akhir zaman ini, jangan tapi talalu nang langsung percaya tuh jangan. Apalagi khususnya ulun pribadi, ulun ingin mengingatkan kepada pian-pian barataan, mun ada orang bapipinta atas nama ulun itu pasti dusta. Anu jar guru Yanur nyuruh minta duit lawan ikam dada mapa ulun nyuruh minta duit, ulun ada ya berduit. Kalau ada nang kakak itu toh datang kena bepadah nomor HP kah di HP kayaknya mana pian anu jar guru Yanur minta bantu jar, jangan percaya kecuali mun ulun tuh dasar minta bantu ulun pengumuman kayak ini makurinah kepada masyarakat dimanapun berada, ulun hendak maulah ini, ulun perlu dana sekian, ulun bepadah video ulun langsung. Mun kadada jangan percaya, itu berarti orang menjual-jual. Hati-hati pian, kada seikung dua dah nanti jabak ada nang berapa juta hangit udah dapat guru jangan ya tiwas jo ulun ikam berilaan lagi hangus guru aja duit ulun aja maka sudah mengirim-ngirim. Nah ya tak dibungulaninya orang, kasihan orang nanti jual ulun kan kasihan tak. Jadi pian jangan percayalah kalau ada nama madahan guru Yanur jar bepintaan gasan molah pondok, ulun kadada bisi pondok. Kalau ada nama dahan bolang bapintaan aja guru Yanur hendak molah majelis bapintaan, ulun majelis tuntung sudah. Ada lagi nang parlu napa-napa mun pian hendak memberi majelis kami terima unjukkan ulun langsung kayak itu. Tapi untuk keperluan majelis kada ada kami. Nah artinya majelis kurang ini lagi kada ada lagi. Listrik ulun bayar seorang 3.500 di majelis tuh listriknya ulun bayar seorang, wattnya 3.500 bayar seorang, ada mengharap duit orang. Nah padahal kan misalnya majelis guru Yanur kada tuntong sidin bapintaan nyata bungulinya pian, nyata bungulinya ini masuk kantongnya. Nah makanya jangan percaya nah kayak itulah, jangan percaya dah tuh ilman nafi'a, ilmu nang manfaat. Wa amalan mutaqabbala, dan Nabi meminta amalan nang diterima, berarti ada amalan nang ditolak. Amalan kita ini misterius juga, kita udah tahu lagi nah sembahyang maghrib kita tadi diterima Tuhan kada. Yang penting syarat diterima itu dulu sah. Munnya sah insya Allah ada harapan diterima. Mun kada sah nyata apa kada diterima, bekamih jarau besuh langsung sembahyang bapak hendak diterima. Bakamih bejantik itu TS lah, adalah dalam fikih bakamih bejantik cor tuntong mbah tuntong bebayah hendak basuh najar menjantik kepalanya, adalah dalam fikih bejantik kepala. Betul orang istibro tuh beurut, nah diurut dinto maniiskan banyu ini bejantik ungang kayak apa hendak langis nang itu langsung sembahyang lah, mana sah kada mau pang Tuhan menerima gitu. Dah terus wa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin al masjida
Wadakhala dan masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dzata yaumin pada suatu hari al masjida ka masjid. Nabi nih masuk ke masjid. Faidzan maka tiba-tiba huwa birajulin minal ansar. Maka tiba-tiba Nabi bertemu dengan seorang laki-laki dari kaum Ansar. Ansar ini berarti orang Madinah. Bila Muhajirin itu orang Makkah. Yuqalu lahu, dikatakan orang bagi Sidin, ngarannya siapa? Abu Umamah. Abu Umamah ngarannya. Mali araka fil masjidi fi ghairi waqti shalah, ujar Nabi. Apakah aku ini bujur melihat ikam di masjid fi ghairi waqti shalah, pada waktu selain waktu salat? Bujurlah Nabi aku melihat ikam, wahai Abu Umamah, di luar waktu sembahyang, di luar waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Di luar itu aku ada melihat ikam. Bujurlah itu ikam, bujurlah itu ikam, wahai Abu Umamah. Lalu dijawabnya, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah. Duka cita yang menghampiri ulun, duka cita yang menyelimuti ulun, waduyun, dan hutang sing banyakan wahai Rasulullah. Jadi bahasa kitanya kene, bujurlah Nabi ikam nang kulihat di masjid nih, lain pada waktu sembahyang. Bujur ya wahai Rasulullah, kenapa aja Nabi ikam ini ada di masjid taros menganu kulilik di masjid, kulilik di masjid. Apa tujuan ikam? Jadi jarnya jawabannya, ulun ni Rasulullah hati sadih, hutang banyak. Nyari ser itu. Bila hati pina mamau hutang pina banyak, rajin ke masjid dahulu pada kaum. Sudah pina banyak berduit, ya Allah, ke masjid setahun sekali, nisfu Sya'ban. Ibarat banyak juga 3 kali, 2 hari raya tambahannya. Jumahat di mana? Parai. Takana bepada berjumahat ke Makkah aja. Apa bergantung kalambu di rumah? Buat dalam Ka'bah. Ka'bah nang bisa babi pijit yang itu tak? Ka'bah babi pijit. Sudah berduit kada ingat wan Tuhan, tapi pas berduit kulilik di masjid. Tapi sahabat ini kada datang ke itu kisahnya lah. Cuman ini istilah wadah kita nanti bila berduit layau, karena bila kada berduit kukulilek di masjid. Ada sahabat ini di masjid joko kulilek nah. Kenapa penyebabnya? Hati rahatan sadih, hutang sing banyakan. Qala, maka Nabi bersabda, afala u'allimuka kalaman, apakah engkau ingin aku ajarkan kepada engkau, ujar Nabi, kalaman, sebuah perkataan atau sebuah doa. Idza anta qultahu, apabila engkau membacanya, azhaballahu azza wa jalla hammak, menghilangkan oleh Allah Ta'ala azza wa jalla akan duka cita engkau, wa qadha anka dainaka, dan melunaskan daripada engkau akan hutang engkau. Hendaklah Nabi kula jari doa supaya duka cita ikam hilang, ampih galau, dan hutang ikam lunas juga. Hendakkah kula jari Nabi? Qala, Abu Umamah menjawab, bala pun inggih, bahasa kita kayak itu. Bala ya Rasulullah, inggih Rasulullah. Bila bala tulisannya tuh ba lam ya, bala itu artinya pun inggih, lembut benar, itu sahutan paling lembut. Bila naam itu masih kada tapi lembut, ya naam itu kan ya, apalagi ewah. Bila ewah itu kasar pada naam, karena ewah itu masuk bahasa pasar, bahasa kampung.
Kita berpandiran orang Arab tuh. Sahih ya Sidi, ewah aja. Ewah tuh, bahasa kita. Modelnya kayak tuh, kasar sedikit. Tapi kalau bala pun, inggih ya Rasulullah. Nah, bala ya Rasulullah, inggih. Qala, maka Nabi bersabda, qul, bacalah, idza asbahta, apabila subuh, wa idza amsaita, dan apabila sore, subuh dan kamarian. Hendak nyaman to imbah sembahyang subuh lawan imbah sembahyang maghrib atau pasta. Apa nang dibaca? Nih doanya. Allahumma, ya Allah, inni a'udzubika, sesungguhnya ulun minta perlindungan dengan pian, minal hammi wal hazan, minal hammi, daripada galau, wal hazan, dan sedih, wa a'udzubika, dan ulun minta perlindungan dengan pian, minal ajzi. Nah tuh titiknya ada dak, namanya cetakan nangka ini titiknya ada dak, tuh tambahi ajzi, karena tertulis ajri lain, minal ajzi, minal ajzi wal kasali, minta perlindungan dengan engkau daripada sifat lemah dan kasal. Kasal itu pangoler. Berlindung daripada Allah daripada sifat lemah dan pangoler. Wa a'udzubika, dan berlindung dengan Allah, dengan engkau, minal jubni, minal jubni, dari sifat pengecut. Jubun itu pengecut. Wal bukhul, dan pamalar. Wa a'udzubika, dan aku minta perlindungan dengan engkau ya Allah, min ghalabatid daini, min ghalabati, daripada lilitan, ad-daini, hutang, wa qahrir rijali, wa qahri, dan paksaan, ar-rijali, orang-orang. Nah di doanya, qala, ujar Abu Umamah, fa fa'altu dzalika, maka aku menggawi nang demikian itu, nang disambatkan Nabi tadi, fa azhaballahu hammi, maka menghilangkan oleh Allah Ta'ala akan duka citaku, wa qada anni daini, dan malunaskan daripada aku hutangku. Jesiden, barakat membaca doa ini tadi, galau hilang, hutang lunas. Handap aja bacaannya. Jadi imbah maghrib pian baca sekali, imbah subuh pian baca sekali. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhul, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah itu doanya, hafale supaya jangan galau, supaya hutang lunas. Ada kada tahu hutang binian? Oh binian, ada kada tahu hutang? Ha, karudung lunas lah. Ajin berhutang, gawian berhutang jelaki nabut bayari. Nyambini lamah buluan, apa aja ditawari orang hakon berhutang. Jangan gitu boy, berhutang tuh memauki pikiran pian. Coba belajar hidup tuh jangan berhutang, kecuali tapaksa. Nyar berhutang, jangan gengsi hidup. Nang dipandang tuh fungsi aja. Mun samaha fungsinya pada menutupi aurat, saurang kawan karnang murah, ayo wae murah. Urang bibinianai bakarudong nang harga 1.350.000. Fungsinya sama kada pada dipurok di kepala? Sama. Pian nukar karudong harga 75, fungsinya sama kada pada dipurok di kepala? Sama. Jangan gengsi, nang penting fungsi.
baisi sepeda motor sogun sampai kada pian tolak ke majelis nih sampai baisi sepeda motor PCX nang hanyar ABS sampai kada ke majelis nih sampai fungsinya sama pada sampai kada sama berarti mun pian baisi sogun kada kawan nukar PCX syukuri sogun kada usah mangganang PCX daripada kehendakan menukar PCX akhirnya hutang-hutang itu menyakiti pikiran pian usah gitu sogun aja disyukuri sogun dilawan nah sampai aja ke majelis tapi kada kawaju pang maalahkan lajunya PCX ya seorang sugun begamet memulas tuh gen bahanu kasadekan ada kalau sepeda motor bisa kasadekan bila hendak dipulas melajui aja model kayak itu kasadekan kasihan aja kada apa-apa yang penting jangan berhutang kayak itu hidup tak hutang ini menyusahkan pikiran kita. Jadi doa tadi itu bagus benar isinya minta perlindungan dengan Allah daripada galau dan sedih hati. Galau sedih hati itu dipinta kita berlindung hidup ini jangan sampai galau. Pian ketutuhkan galau kena ujungnya hendak bunuh diri tak karena ketuhukan galau sakoja aku hajelin penyakitnya di alam nih mumpian hakon mencari isa alaman banyak lagi no uyuh pada pian cuma parasa seorang hati itu terlalu sempit terlalu galau terlalu pikiran tuh terlalu handap akhirnya maulah putus asa. Nah makanya berlindung supaya hidup tuh jangan galau. Berapa banyak ditemukan orang-orang bunuh diri penyebabnya karena di sini hibak galau sudah urusan percintaan kadang maulah bunuh diri itu bungul kenapa maka gara-gara putus cinta bunuh diri pian kira binian seikong kah di alam nek dah usah lalakiannya putus asa seorang dipagati oleh binian yang lain cari binian bahasa kayak itu tunjukkan pada dia bahwa kita bisa kayak itu jangan putus asa ini behimat sampai nang bagi kinom baygon habis sebutul nginom baygon ya kada mati juga sekali diiti kecap manis tulisannya cocok kayak kada mati pangrasa hilang dah udah tahu lagi dikira ya botol baygon pas botol kicap kehendakan bunuh diri jangan kalau di Jepang tuh jerleh ada spesial hutan untuk bunuh diri di Jepang jadi bila orang pina galau-galau masuk ke hutan situ begantung lagi itu hutan spesial disediakan untuk bunuh diri. Nah tuh orang di sana alhamdulillah kita hidup di Anjir lain di Jepang jika hidup tak ke Jepang sako hendak berbuat juga ke hutan situ mau guru aja pikiran nangka ini duit kada tapi ada bini menyarik di rumah anak pindah sudah nang mau juga bapaknya kita kayak ini baik mati lagi. Nah itu tuh ngarannya ham wal hazan duka cita galau. Lalu di situ Nabi berlindung kepada Allah daripada lamah dan pamalas. Jangan sampai awak kita ini lemah kada berdaya lamah segala-galanya jangan ada nyaman lamah segala-galanya tuh ada nyaman lama harus ada karasnya kita nih wal kasal dan pangoler ini harus berlindung mungkin ada berlindung dari pangoler nih ya bisa nang seumuran pangoler lingkur di kalambu begawi kada mau makan kena bila makan siang tuh jam 2 bila subuh bangun jam 9 begawi dah mau maka hendak banyak benar hendak babini bungas hendak nukar mobil Ferrari hendak rumah barangkap 4 hendak nah artinya di kantong ini duit bandak 300 juta orangnya pengulir kada mau begawi ini jangan sampai ada ini minta hindarkan nangka ini kasal pengulir
apalagi biniannya orang pangulir ya nampian jadi tulang punggung rumah tangga tak nyembini na bacare nya laki guring aja ulun ada tetamu lalaki nang kene dasar pangulir nyembini na bacare bila subuh nyembini tulak mantat tahu lo mantat noreh mbak yang subuh tuh nyembini tulak ada mantat karena jam sawalas nyembini itu boleh ke rumah bemasak nyalaki masih guring han pintarnya jadi lelaki bini dihulunakan karena tuntong bemasak imbah tengah hari itu imbah makan berebah pulang karena nyembini ini tulak kabaruh nyalaki berjalan kada bisa lalu begawi bini nama ongkosi hen ayo bian ada lelaki nang kayak tak tapi nyambini ini nah ulun akui nah ulun wani akui nyambini itu wanita solehah kada bisa menggerunum padahal itu hak bini memprotes karena laki kada mau ongkosi nya laki gagah kawah aja mencari tapi kada mau mencari nyambini kada bisa menggerunum berenai nyambini minta pang duit dia laki nuker rokok nah duit ayo bian pijati pang awak kok aku lapah banget lapah guring han nyembini mamijati kada bisa sarik nyembini ini kada bisa sarik hen bian ayo makanya pas sidin itu meninggal dunia ulun langsung mau capek ulun nah berdahulu bersaksi bahwa sidin ini wanita solehah bahwa sidin ini orang baik bahwa sidin ini orang hebat ulun bersaksi kenyataannya memang kayak itu kada bisa sarik lalu hen coba binian anjir kayak apa nyata sakoleh bungulan guru aja bahara gua hadangan di rumah makan guring bini dihulunakan oh kira-kira protes tapi salah lah bininya protes kada karena itu hak bini laki kada mau ongkosi wajarnya protes bahkan termasuk nang boleh diadukan ke pengadilan agama nyalah laki kada mau ongkosi sampai 2 tahun kada memberi nafkah zahir nafkah batin sampai 2 tahun diadukan nyambini ke pengadilan agama menerima bininya kada ridho dibayar bininya 10.000 jatuh talak 1 boleh binian madu dah harapan binian hakon narima nang itu bungulan je binian awak nang mestinya dimanja-manja timbul awak nang besa sakit nah kayak itu pang nasib apalagi orang pangoler nah itu jarulun semalam ciri orang pangoler itu tandanya kemana ya angka 1-nya tak kasini nah ketengahan sini jar urang Jepang juga ini kan tangan kita ini 18 salah nah 1 lawan 8 bila angka 1-nya nih ujungnya bukahnya tak kasini ujung angka 1 tuh bukahnya tak kasini itu ciri orang panguler munpian melihat calon laki jadi tangannya tak kasih tuh kayak nagin mengambil laki kalau kok ya walaupun ini bukan satu kepastian tapi dasar ada terjadi bila mau tangan tak kasih tok pangulir men bisa ada ulun ngisahkan kala bila na angka 1-nya nih tak kasine antara tengah-tengah sini nah ini ciri orang penduitan ini bagus diambil laki ciri orang penduitan nyaman mau ongkosi seorang kan kayak itu bila tak telunjuk ciri orang pendustaan ujar tapi ada juga nama maknai bila angka 1 nijar ketelunjuk ciri memerintah tuh bisa jadi pembekal bisa jadi guru bisa jadi apa nah cak tunjuk nah memerintah ada aja nama arti kayak itu bila tak tengah sini nah ini ciri orang panyupan benda tuh binian nah bagus tangan ke situ tuh anunya arah garisnya tapi itu bukan satu kepastian ujaran aja juga nah berlindung daripada pangoler
Kemudian Nabi berlindung daripada penakut dan pamalar. Jangan hidup tuh jadi pengecut, penakut, kuncut. Ada orang bisi gang ngarannya Arjuna. Ada gang Arjuna pian. Tapi orangnya sagang kan itu. Panakutan berarti han ngaran gang tuh kada kabul berarti. Aturannya kan jadi Arjuna tuh jaga. Oh, panah Arjuna siapa? Nang kada kenal. Dipanahkan ke laut-laut karing, panahkan ke pohon-pohon rabah, panahkan ke hati si Allah tergila-gila. Panah Arjuna ada kegampangan. Kawannya itu rupaku rupa Yusuf, suaraku suara Daud, langkah jejakku Muhammad Rasulullah, panahku panah Arjuna, kupanahkan ke laut-laut karing, panahkan ke pohon-pohon rabah, kupanahkan ke si diang si aluh dangkap kada karuan guring kada karuan rasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan dipakai, ulun kada meijazahkan. Tuh kata-kata orang Bahari itu bisi kata-kata kayak itu aja. Sama orang Bahari kada ada obat nang di tengah nih kada ada bisa pakai obat kuat. Baturang kataku si kata buntal aja. Apa? Bujur halus dalam salawar. Kayak Nabi lah masuk ke dalam sarang, bokonol kayak buntal. Buntal tuh bila digiling-giling melarak. Kataku si kata buntal aja orang Tuha. Ada orang Tuha belajar Bahari tahu orang Tuha atau kata buntal. Tidak kata maras. Orang Tuha Bahari bisa juga kataku si kata maras aja. Napa-napakah sambungannya ada karena hujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bila hendak nagih hutang pakai kata maras tadi, hendak berdatang pakai kata maras supaya orang maras melihat, hendak melamar pekerjaan kayak itu orang Bahari. Nah jangan jadi pengecut, jangan jadi penakut. Inya pengecut nih yang paling bari muar tuh pian pandir harat, pandir jago banget. Sudah tunti orang kayak api simbur banyu hinip sudah orang kadada koar nyambati di belakang tak datangi orang bawakan orang polisi ramai ini lagi pandir. Nah itu pengecut bener kayak itu tak pengecut wabil khusus pengecut nanti maksud di sini pengecut dalam kebenaran kada wani dalam hal kebenaran kada wani lalunya. Nah, itu pengecut jangan hidup jadi pengecut. Nah ciri-ciri orang pengecut tuh biasanya ya pandir wara imbah nang ditunti orang ada wandinya. Kemudian berlindung daripada bukhul tuh pamalar. Hidup jangan pamalar. Apa nang hendak dipalarakan hidup nih, harta barian Allah Ta'ala, rezeki barian Allah Ta'ala, ujung-ujungnya mati kena kita mati. Nah, apalagi anak kayak nama bagi dihimat memalarkan bayi seorang mati anak nama baginya. Nah makanya tampulu hidup nih gunakan kesempatan tuh baik-baik. Hendak makan nyaman makan hapian, hendak guring nyaman guring asa dula di rumah ke hotel duit ada ya lah. Nah aku bahnya dulak de guring ditilam kita di rumah nih aja laki kemana hendak ke Fugo kita tulak ke Fugo di Duta Mall situ. Nah malam guringan di Duta Mall isok keliling mall apa sebulan sekali nang kayak itu mun duitnya ada jangan dipapalarakan apa bapalapalar bersodakoh masih aja kada ada peningkatan tuh udah mendengar ceramah tatap bila Jumat 2000 sampai malaikat tuh istilahnya bocap ku tahu dia malaikat muha 2000 jangan ayo kita jangan lagi nang kayak itu bahari oke lah 2000 bagajih ganal naik 5000 lebih ganal lagi naik akan 10.000 banyak lagi berduit 50.000 masih celengan tuh jangan duit pacah. Ini bila hendak tulak ke masjid hendak tulak ke majelis umanya ada ke duit pacah coba bang dirubah umanya ada ke duit ganal kayak itu orang duit pacah terus nanti dicari
Adakan peningkatan, jangan lagi nangka itu. Makin ganal pian bersedekah, makin banyak pian bersedekah, makin banyak bubulikannya dari Allah Ta'ala. Kayak itu. Nah, lalu Nabi berlindung daripada lilitan hutang. Jangan sampai hidup ini talilit hutang. Bilanya pacang hutang juga lakas lunasnya kayak itu supaya kada talilit. Ya ada orang nang talilit tuh kada kombayar satabul sini tagih orang parai berhutang pulang ke subalah gasan menutupi di sini. Tak tutup di sini beluang pulang di situ. Ya nanti rumah irama gali lubang tutup lubang tuh ya tak. Gali lubang tutup lubang pinjam uang bayar hutang. Gali lubang tutup lubang lubangnya tak hilang-hilang. Tutupi lubang sebuting beluang pulang sebuting. Tutupi sebuting beluang pulang. Seumuran tak putar gitu aja. Jangan sampai talilit hutang. Berlindung dari Allah Ta'ala. Lalu yang terakhir Nabi berlindung dari qahrir rijal, paksaan orang lain. Ya, ada orang bisa memaksa kita, memalak kita. Entah dipalaknya lewat HP atau dipalaknya di tengah jalan. Nah, pakai mandau atau pakai lading. Tok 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 tok. Buka pintu. Serahkan duit. Kalau kada kami bunuh. Paksa munjuk. Nah, apalagi berpistol. Takutan bener. Berpistol. Nah, angkat tangan. Serahkan amas. Duit. Bini. Bungol aja sekong. Bini hendak disuruhnya munjuk juga. Nah, itu namanya paksaan orang. Nah, kita berlindung daripada hal-hal demikian. Jangan sampai kita hidup itu menemui nang dipaksa-paksa seperti itu. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, makanya penting juga pian bila ke pedalaman tuh nah kita bisi pepatuhan di pedalaman tak. Di daerah mana pedalaman misalnya nang angker-angker. Jadi orang bilanya tasambat ngaran sidin tuh orang dewani mahantam kita. Nah, penting bisi nang kayak itu. Pian bila lewat di sini sambat haja ngaran ko. Pian bila lewat di sini sambat haja anak kemanakan ko. Anak kemanakan amang ano misalnya. Si amang ano tuh bila kedengaran oleh bubuhannya, dua nih bubuhannya menghantam kita. Nah, penting tak daerah-daerah sunyi pedalaman tuh penting kayak itu. Supaya kita nih ada juga toh wasilah perlindungan kayak itu nah hingga situ dulu. Jadi kesimpulannya hari ini kita dapat doa dari Nabi dua buting. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Diamalkannya imbas sembahyang subuh. Lalu ada lagi imbas sembahyang subuh lawan maghrib, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhul wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah, itu doa dari Nabi, mudahan kawa mengamalkan. Insyaallah kita sambung pada kajian akan datang pulang insyaallah. Mudahan hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampeh, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Kita hidup berataan berberkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab. Takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واسع الكرم تقبل الله منكم